Oke guys, mohon maaf tidak ada update-updatean terbaru karena saya sedang sakit. Kondisi saya tidak baik-baik saja. Kita demam so 4, 5 hari, 5 hari. Kita rasa saki itu sejak hari Minggu malam. Hari Minggu malam kita rasa sakit. Dia pe besok Senin kita maso kelas. Akhirnya dapat demam. Kita minum paracetamol sama dexamethasone. Sempat turun, tapi pas makan malam itu hujan, hujan, hujan keras. Jadi pas pulang, kita nda bawa payung, walaupun cuma gerimis ja kena-kena, jadi sakit. Terpaksa panas ulang. Itu kita pe badan rasa semua, rasa chikungunya. Ngoni tau penyakit chikungunya, flu tulang. Kita nda bisa rasakan ta pe otot, ta pe kaki itu rasa kram mo bajalang. Sampe timbul alergi, bentol-bentol ta pe kulit. Skarang so mulai rasa-rasa bato, ta pe leher so gatal. Mudah-mudahan belum, bukang covid. Ya, sangat sedih karena pertama kali di rantau, jauh dari keluarga, teman-teman, sudara-sudara, kong saki. Kita rindu rumah, no. Bagaimana mo bilang, dalam arti, kita musti urus ta pe diri sendiri di sini, harus urus ta pe diri, mo makang saja harus jalang kaki jao-jao, kalu kan di rumah atau di tampa kos di Tondano, boleh bamanja-manja. I don't wanna cry sebenarnya, cuma memang sedih sekali. Memang, ya, sebegini keadaan. Mau mundur, so nda bisa. Musti terus maju. Bertahan pada pilihan. Kita kuat. Buktinya saja kita jalan dari ta pe housing ke klinik. Sebenarnya kita so nda mau untuk ke klinik. Ta pikir karena kita ada bawa obat dari rumah, karena waktu itu dokter Anita yang kase saran bawa obat paracetamol, dexamethasone, yang anti radang, flu, batuk, apa semua. Jadi kita treatment sendiri, tapi memang kali ini memang kita so nda bisa bertahan. Mungkin juga kita stres karena beban tugas semakin hari semakin bertambah. Nda ada tamang curhat. Teman-teman semua rata-rata orang luar negeri. Housing pisah-pisah. Kita pe roommate itu dia masih S1. Torang dua pe jadwal itu beda. Jadi kita nda bisa minta tolong pa dia. Macam dia maso pagi jam 8. Klinik itu buka nanti jam 10. Otomatis dia nya di rumah, nya di housing. Saat dia bale, paling so jam 8, jam 9, so mo tidor. Jadi torang dua pe waktu nda baku sama-sama, nya pas. Kita rindu ta pe tamang-tamang, Gaby, Henny, Glo, Unyil. Kita inga waktu kita saki di Tondano, dorang yang paling heboh bawa ke rumah sakit, angka dari koi. Kita inga. Sekarang kita musti berjuang sendiri. Kita musti jalan dari ta pe housing kemari. Kita kuat, sangat kuat. Kalau kita nya kuat, nya mungkin kita mo bajalang ambe sampe sini. Kita nda tahu apa dokter mo bilang, tapi kita mungkin mo antigen. Kita pe kondisi memang tidak baik-baik saja. Kita mo suka pamer kalau kita itu baik-baik saja. Karena kita nimau ada orang-orang yang khawatir. Kita kebetulan duduk di pinggir kolam, rupa danau buatan itu, ada air mancur di tenga. Asik sih, sedikit merileks ta pe pikiran. Ngoni mo lia ini, sedikit rileks itu pikiran. Sunyi juga di sini. Kita rajin, walaupun kita saki dari Senin sampe hari ini. Tadi terakhir mata kuliah jam 2, kita masuk kelas terus, nya pernah bolos. Bahkan ta pe ujian hari Selasa, nyanda kita minta izin. Kita kuat sebenarnya, cuma ada satu sisi memang, satu titik memang kita so nya kuat. Juga makanan di sini kan boleh request. Kalau mau beli sendiri, ya paling 300-an ribu. Mahal. Itu jauh, depe tampa nda dekat di sini begitu. Minum juga nya ada air panas. Semua air dingin. Nda, kalau cuma satu orang kan, dong pikir ya ngapain mo sedia, karena ini tampa makang umum, bukan tampa makang pribadi, boleh request-request. Kita rindu kua trang. Untung tadi ada sup. Ini so jam 4 lewat 10. Jadi ini so panas. Jadi so mo menuju ulang ke sana, tempat klinik nanti habis ini. Oke guys, let's go. Oke guys, kita so kelar dengan dokter, so periksa, dan kita akan diisolasi. Oke, balik tempat tinggal. Menuju isolasi. Oke guys, karena kita diisolasi, tadi abis cek di klinik kampus, maka mereka memutuskan kamu harus isolasi. Jadi dengan berat hati kita musti se tinggal ta pe housing, harus sampai hasilnya benar-benar negatif. Jadi kita diisolasi. Ruangan ini, gedung ini tidak ada penghuni, cuma kita. Malam ini kita ndak boleh keluar kamar. Kalau kita keluar kamar, kita mo dapa skorsing. Kita ndak boleh ikut mata kuliah, kita ndak boleh ikut ujian, itu yang paling berat. Bahkan dikeluarkan kalau kita kabal. Kita juga tadi minta tolong ta pe tamang satu kamar untuk kase kita makanan. Ambe kita pe makanan, karena kasiang kita tako mo pake ta pe kartu, ta pe kartu dorang so se kembali ke pengaturan awal. Jadi kita ndak bisa pigi pa ta pe housing yang sebenarnya. Kita cuma bisa akses ta pe housing ini. Kita ndak bisa ke dining hub untuk kita pe tampa makang. Jadi kalau kita coba pigi, kong ketika kita itu gesek kan, jadi langsung dapa tahu kita bandel. Jadi kasiang kita minta tolong pa Santiago untuk bantu, kasiang dia bantu akang no pa kita, dia ambe ta pe makanan. Kita begini ya, Kita nya pernah request kita pe makanan pa dia, mar pas dia datang sesuai dengan kita pe selera begitu dang, kita rupa terharu gitu dang, karena ada teman yang ternyata perhatikan kote pa kita di sini. Itu sangat berarti sih bagi kita. Kecuali kita mau ganti makanan, baru kena charge. Makanan oke. Ini karena tetigo, karena kita ada minum obat. Jadi bukan karena COVID, nyanda. Ya begitulah. Mulai-mulai itu persiapan. Ini teman-teman, dia ambe akang kasiang. Ini cookies. Cuma kita nggak tahu dia perhatikan pa kita atau bagaimana. Dia tahu kalau kita suka cookies ini. Ini buah juga kita ja ambe, dia tahu. Tanpa kita bilang, tapi hamburger, french fries, gitu. Nah, ini torang dapa makanan Lay's, Supermi, Supermi, makaroni, makaroni. Ini power minuman apa itu? Ini mie. Lay's. Susu. Pokoknya banyak kita dapat. Oreo. Udah. Nah, ini kita sendiri di sini, tapi barang-barang. Oke guys, jadi ini air purify yang, weh. Oke, air ini jenang. Kita mau pakai ini supaya untuk sterilisasi udara. Karena kita pe panas begini kok, kita mau cerita pa ngoni. Kita pe panas 39 derajat Celcius pas dorang termometer, tapi saturasi oksigen hanya 89 tadi. Itu berbahaya. Menurut mereka berbahaya. Dan memang ini dari tadi kita batuk-batuk memang katu so sesak ta pe napas. Sampai gejala ini. Oke guys, ini kita so saki maag karena makanan cuma begini, nggak ada karbohidrat ada, tapi kan torang nya lawang nasi, makanya boleh basaki. Kalau saki di sini urus diri sendiri kasiang. Ngana mo ke rumah sakit harus bikin appointment dulu. Ngana saki hari ini, ngana bikin appointment hari ini, mungkin ngana batunggu 1 hari atau 2 hari. Macam kita. Tapi appointment da bikin dari hari Rabu. Baru ta pigi kemarin hari Kamis, 1 hari. Jadi ya, ngana lia no, ta pe keadaan. Apalagi ya, sapa mo suka dapa COVID toh? Ta mo tanya dang, sapa suka mo dapa COVID? Kalau kok tu COVID boleh di muka-muka pa torang, tai anjing, rupa tai anjing, boleh torang lia, boleh torang menghindar. Nah, toh, itu boleh. Mar, sapa mo suka dapa COVID? Nggak ada yang mo suka dapa COVID. Kita perlindungan terus, pake masker terus. Di kelas oke-oke. Gitu. Cuma ya mungkin makang di tampa makang atau ya kan tahu di bagaimana dang. Nah ya sudahlah, kita terima ta pe keadaan. Sabar. Kita mesti bersabar. Makanya harus kuat iman dan imun gitu. Ya, belajar dari hal ini no. Walaupun kita so proteksi diri, ya kalau memang gak so kena COVID, gitu. Proses mau ke tampa isolasi juga sangat ribet. Ngoni tahu bagaimana depe ribetnya di mana? Kita mesti hubungi pertama housing bahwa Oh, USF dulu, USF Health Center, bahwa kita akan tes COVID besok. Nanti dorang kase appointment pa kita. Kita kase bukti appointment itu pa housing. Jadi housing telepon pa kita, kita mo isolasi di mana? Off campus atau on campus? Nah, kita pilih on campus. Nah, setelah dikonfirmasi begitu, ditanya lagi, ada planning meal, plan meals atau nyanda? Kita bilang kita akses ke dining hub karena kita beasiswa begitu. Oh ya, berarti kita mesti hubungi dining hub. Jadi bayangkan, kita hubungi US Health Center, kita hubungi housing, kita mesti hubungi dining hub tampa makang. Bayangkan kita pe, jadi kita mesti ketika semua terkoneksi dalam keadaan saki. Nah, bayangkan mesti ngoni sendiri yang urus, bukang dorang. Ngoni kira nya setengah mati di sini. Kita kasiang berusaha, ngoni pikir ya kita kuat, walaupun so saki. Tapi roommate katu dia pengertian. Kemarin tadi malam depe mama deng papa batelfon, pas ada kita mar so pake masker. Dia jelaskan pa depe mama deng papa bahwa kita dorang mesti pindah karena isolasi. Depe mama deng papa cuma bilang ya semoga lekas sembuh. Mar pake bahasa Spanyol. Karena dia sayang sto pa kita mo bawa tu barang-barang, dia angkat, baru dia pi ambe akang makanan. Something kita deng dia bacarita nda terlalu banyak karena dia pe jadwal, kita pe jadwal berbeda. Tapi dia mungkin ja perhatikan ta pe makang bagimana. Ya, terima kasih no untuk itu. Gitu dang. Jadi kita mesti urus begitu, semua kita mesti urus. Dari makanan, dari karena rumah kiapa? Kita kan pe dorm, housing di Greek Village. Kita mo ke Cypress B. Sana tulisan Cypress, Cypress B. Nah, ini kan kartu akses elektronik semua. Dibayangkan kalau kita nya balapor, mo bobol ni pintu, gitu. Dan itu nanti kelar jam 9 malam, baru kita boleh pindah. Dari kita ke jam 4 itu di USF Health Center sampe kita dapa pindah kamari. Gitu. Tadi pagi juga kita demam tinggi. Ada so begitu. Nyanda ada air panas di sini. Makanya kita kase ta pe kartu kredit pa ta pe teman. Ta pe kartu kredit, kartu debit. Kita minta tolong dia beli akang kita pe, apa tadi malam, kita so list air purify, baru tampa makang, tampa biking air panas. Total da abis tadi malam berapa ya? 75 US dollar. Sekitar 800, 900 ribu untuk mo isolasi sini. Dia orang jujur gitu. Kita senang begitu sih. Kita so percaya dang pa dia gitu. Jadi it's okay sih bagi kita. Dan kita boleh bertahan. Tapi ya kita bisa boleh bertahan. Terima kasih so se support pa kita. Kita so ampa kali kena COVID. Tetap ngoni juga jaga kesehatan. Ini dorang se bawa ulang makanan. Contoh apa isi. Please nasi, please, please. Kita so lapar nasi, so. Nggak enak, ada roti. Oh. Nasi jo. Ini saja yang habis. Oh, thank God. Aduh, baru daging. Syukurlah. Wah, ada salad. Apa? Ah, oke. Dingin kok ini. Apa tentang itu? Sandwich. Apa ini? Oh, snackers begitu dang. Rupa colok-colok, nah, colok-colok. Rupa colo-colo begitu dang. Itu depe saus di bawah. Saus, tapi colo-colo. Oke, mari jo makang, so lapar. Mari minum obat dulu. Thank you guys. Kita mau makan dulu. Nanti torang ketemu lagi nih kalau kita so sehat. Oke, stay tune. Bye bye. Jangan lupa subscribe, komen, dan like nih. Bye bye. See you.